Hnub no rov qab mus yos ua si yos npua teb na. Lawv pom nyob nrad thiab no cia me ntsis saib zoo cas na. Mov teb, tuaj. Saib, no mas yuav mus yos noj qos tshiab tshiab na. Cia me ntsis mus saib zoo cas na. Nyob tshiab kawg nkaus, ntu los nag tas xwb, tab sis no lig lig tav su na. Cia ib pliag seb na, peb seb pom li cas, cas cov phooj ywg cov peb uas nyiam nyiam aub yos ua si. Tus no na kuj yog ib tug zoo nraug kawg nkaus na. Txiv dub no kuj yog kuv tus na. Cov aub phaj xwb, cov yos kawg nkaus. Aub mas nyiam caum tshaj plaws, ob hnub aub nquag heev. Seb tau ub no, ib tug no tiv nkaus xwb. Tom kuv no aub no luaj liam tib leeg, txo xa xa tom tom yuav quaj lawm. Aub tsis heev ces aub tais li. Cov meej niag ntshai cov meej tsis tuaj yom cov niag. Aub ua heev tshaj plaws. Raug aub quaj luag lawm tab sis aub kuj tsis swb li. Muab ntxeev saib rau qhov kuv rooj ntua tau ntua sab plhus tas. Kuv los pab tau. Nej tig ncaj tuaj kuv rooj ntua qhov ko na. Qhov ko ib tig ncaj tuaj ces kuv tsis pom qab xaiv, qhov tso no no ntsim ces kuv rooj ntua qhov ko. Npaj no ces kuv tsis coj kuv tus txiv dub na, coj qhov ko xwb ntag. Coj lawv ib tug aub ruam nrog tab sis lawv tus aub ruam tais ces lawv tus khiav. Tshuav kuv tus no tib tug tiv tag nkag tua kiag tau xwb na. Cov phooj ywg cov nyiam aub caum, aub mas yuav tsum heev, aub tau ntej. Tsim nyog pub mov, aub tsis heev mas tsis tau noj dua na. Kuv tus aub ib leeg yuav tsis tso, tiv tab tom tau, tsis tau noj nkag tuaj mas khiav, tab aub tsis tso kiag aub, kuv tom mus rov qab nkaug teg ob ces kuv ntsia ces aub luaj liam ib tug no, aub luaj liam. Tsis yog si kiag cov phooj ywg. Teg ob ces yog tag zog zem no muab kwv los no na, yuav muab pas na, yuav muab faib rau ntawm no na. Zem no tab tom muab faib no tab sis coob neeg, coob heev, 40 tawm leej nkaus na. Tau ib leeg qho me ntsis no xwb, tab sis kuv yog tus tom taub hau na. Tib thaij tas peb cov ntsej muag no mas cov aub ces kuv taug xwb ces tiv kuv.